Ягъни сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, һаумыгыз, хөрмәтле уенчылар. Башкортстан юлдаш телевидениеһендә алтын тирмә тапшыруын карайһыгыз. Һәм мин Вадим Лаврентьев һеҙҙе ихлас сәламләйем. Тормыш ул театр, кешеләр унда актердар. Иң халыксан кешеләргә якын театр ул халык театры. Бүген бездә студиялы кунакта халык театры вәкилләре. Әйдәгез улар менән танышып үтәйек. Миннән уң якта Илайыр районы Матрай авылының Илһам халык театры. Мәүлидә Заманова, Илшат Насыров һәм Венера Әмәкәсова. Һаумыгыз. Һәм миннән ул якта Краснокама районы Никола Березовка авылынан Замандаш халык театры артистлары Әминә Дәүләтова, Эльмира Алидинова һәм Гөлнара Гыйлемханова. Һаумыгыз. Алтын тирмәләр шундый юла бар, һәр бере үзе менән якынданыраак таныштырып китә. Әйдәгез, Елайырдар, һездән башлайбыз. Бүген һеҙҙең студия Һаҡмар һыуын һулап үскән Туңгауыр ырыуы башҡорттары килдек. Ҡошобоҙ һайыҫҡан, Ағасыбыҙ ерек, Ораныбыҙ ҡуңғырат, тамғабыҙ ярым ай. Афарин, алҡышлайыҡ Елайырҙарҙы. Краснокаманан ханымдар, әйдәгеҙ, һеҙҙең менән дә танышып китәйек. Biz Краснокама районынан килдек. Кама суларын эшеп искәнбез. Кама буйларынан килдек. Безнең Краснокамада Гәрәй ыруыннан, Янәй ыруыннан һәм Ҡырғыҙ ыруыннан. Мин үзем Гәрәй ыруы ҡызы. Минем ағашым ҡайын, ҡышым тырна, ыраным салауат. Афарин. Мин Инеш районы ҡызы. Мин үземнең ырыуыны әле алай уҡ тикшереп бөтмәдем. Шулай да Краснокама районында инде 15 йылдан артыҡ йәшим, эшлим, театрыбыҙны яратам. Һәм дә шушы ханымнарым белән рәхәтләнеп театрда эшлибез. Афарин. Мин Гөлнара булам. Без инде районның Замандаш театрында, халык театрында барыбызда шөғөлләнәбез. Орабызда бик күп төрле һөнәр ияләре кешеләре бар. Уҡытыусылар да, нефтчеләр дә, колхозчылар да, гармунчылар да, врачлар да, бик күп төрле милләт кешеләре, һөнәр ияләре эшли. Замандашны менә ничә ел инде театрны яшәтеп киләбез. Үҙегеҙ. Үзем мин журналист һәм менә яратып театрда уйнайым, шунсыз яшәп булмый, нишләп тор. Афарин, бик мәслихәт. Беҙҙең Лайыҡлы ялдамын. 79 йылдан бирле театрдан сәхнәсенән төшә алмыйым. Беҙ уйынсыларыбыҙ менән танышып үттек. Шулай итеп, викторинаны уйыныбыҙҙы башларға ваҡыт етте. Беренсе тур кем сосораҡ тип атала. Һеҙҙең алдығыҙҙа төймәләр. Мына шул төймәләргә кем беренсе булып баҫа, шул һорауға яуап ҡайтара инде. Һәр бер дөрөҫ яуап өсөн ошо моҡсайҙа ятҡан тәңкәләр һеҙгә буласаҡ. Дөрөҫ яуап өсөн бер тәңкә. Башлайбыҙмы? Башлайбыҙ. Әйҙәгеҙ, улай булғас, алҡышлап башлайыҡ. Беренсе һорау. Шәжәрәһен белмәгән халыҡты ниндәй үҫемлек менән сағыштыралар? Елайырҙар беренсе булды. Илшат әфәнде, шәжәрәһен белмәгән кешене, халыҡты ниндәй үҫемлек менән сағыштыралар икән? Һеҙҙең яуап? Тамырһыҙ ағас була инде. Аһа. Ағас шәжәрә битендә ағас япарға шикелле үҫеп китә. Әйҙәгеҙ, Краснокамаларҙы тыңлап ҡарайыҡ, бәлки уларҙың яуабы тәүәлерәк булыр. Тамырсыз гөл, Иваны не помнящие родства, маңҡорттар тигән генә Тамырһыҙ гөл үҫемлекте беләһегеҙме атамаһын? тигәнәк. Шайтан таяғы. Бәлки шайтан таяғы ла. Шулай да һеҙ икегеҙ дә яуапҡа яҡын булдығыҙ. Был үҫемлек ҡамғаҡ тип атала. Ел әмбәһенә тәгәрәп биргән тамыры үҫемлек, йәғни перекати поле була. Ике командаға ла берешәр тәңкә булһын. Уйынды шулай башлайыҡ. Афарин. Икенсе һорау. Кем ялан йәркәй тигән пьесаһы өсөн репрессияға эләгә? Башҡорт яҙыусыһы. Мөхәммәт Шабранов. Дөрөҫ, Мөхәммәт Шамранғолов. Афарин. Краснокаманың дөрөҫ яуап ҡайтарҙы. Уйыл йырындағы төшөп ҡалған һүҙҙе табығыҙ. Бына экранда күрһәтелгән. Ҡурайсылар ҡурай ай уйнамаҫ, башҡорт ҡурайҙары булмаһа, егет кенә кеше йыр йырламаҫ, йөрәгендә нимә булмаһа? Йылайырҙар. Йөрәгендә моңо түгел. Көйө. Әйҙерәк уйлайыҡ әле. Моң булыр өсөн нимә кәрәк?
Йөрәгендә Дәрті болма. дөрес, дәрте булмаһа, Мәүлидә апай командаһына бер тәңкә алып килә, алкышлайбыз. Ниндәй осракта астан ут йөрөтәләр? Астан ут йөрөтәләр дип кайсы сакта әйтәләр? Кем беренче булып төймәгә баса? Кешеләр дә бер-беренә Капма Капма каршы булгас. Гайбәт йөрүтү. Кем була инде бер-беренә алар? Дошман. Дошман дөрес, яшерен дошманлык кылган осракта астан ут йөрөтәләр дип әйтәләр. Афарин, һезгә мәхәр. Сираттагы һорауга күсәбез. Тәүге ижеге ярлы һүденә антоним, икенчеһе агас исеме. Икеһе бергә инде йылкы малының атамаһы. Менә шундай ребус. Антоним кем тидерәк басыр, тидгенә басабыз да уйлайбыз. Аха, краснокамалар. Тидерәк сосрак булды. Байтал, Аны бит тидгән яллар. Байтал, әмма улар беренчерәк баттас, мәрәй уларга булай. Байтал, афарин. Мишкә районы Олы Шаза авылында туып үскән драматург. Кем Мишкәнән Олы Шаза авылыннан драматург? Кем әле? Ага, Илшат әфәнде. Флорид Бүләков. Дөрес, Флорид Бүләков. Афарин. Әйткәндәй, уның пьесаларын, драмаларын сәхнәләштергәнегез бармы? Бар, Ниндидер? Таштуғай. Таштуғайда эшләнек. Афарин. Һигеденче һорау. Атам кияу булган ер, әсәм килен булган ер. Өҙөк ниндәй ҡобайырҙан? Ниндәй ҡобайырҙан? Аха, краснокамалар сысыраҡ булды. Атам кияу булган ер, әсәм килене булган ер. Мин дә моңлы килеп сыҡмай инде. Шулай да тырыштым. Уралым. Әйе? Ай, Уралым, Афарин! Афарин! Рәйсә плюс Фәйзи, Хәйбуш түрә бисәһе Мәстүрә, яралы язмыш пьесалары авторы. Ибраһим Абдул. Йылайырҙар сысыраҡ булды. Кем авторы? Ибраһим Абдул. Юҡ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ул түгел. Краснокамалар. Нәжип Асанбай. Нәжип Хәсәнбаев. Дөрөҫ, Нәжип Асанбай. Әүлиҙә һеҙ Афарин командаға ярҙам итәгеҙ краснокамалар. Бәлки күсеп ултыраһығыҙ. Юк, ул да әйтте. Әйтте. Шулай. Икесе бергә әйтте. Нәжип Асанбай дөрөҫ. Әбйәлилдә ҡайһы сәсән исеменә конкурс үткәрелә? Псевдонимын әйтһәгеҙ ҙә була. Уның исем-фамилияһы ла бар. Шулай уҡ ул үҙен шундай атама менән йөрөтә. Ниндәй ырыу вәкилдәр йәшәй Әбйәлил яҡтарында? Күмәләктәр. Менә һеҙ Түңгәүерҙәр, Әбйәлилдәр кем? Ҡыпсаҡтар, Бөрйәндәр. Тамяндар. Дөрөҫ, Тамяндар һәм Шафиҡ Әминев Тамяни исемендәге сәсәндәр конкурсы. Афарин. РСФСР-ҙың һәм БССР-ҙың халыҡ артисы Ғималетдин Минһажев исемен ҡайһы халыҡ театры йөрөтә? Йылайырҙар беренсе булды. Ҡайғы. Дөрөҫ, Ҡыйғы халыҡ театры 1934 йылдан бирле йөрөтә был исемде. Ә беҙ дауам итәбеҙ. Уралым, тыуған төйәгем, Таш туры, Һайра, һары һандуғасым йырының авторы, әлбиттә, Ишмулла Дилмөхәмәтов. Егет яғында үткәрелгән туй. Нисек атала? Егет яғындағы туй, Әлмира, нимә тип атайҙар ул туйҙы? Кияу туй. Ҡалын туй. Ҡалын туй. Дөрөҫ, ҡалын туй ярҙам иттегеҙ был йылда. Тағыла ҡалын туй, ҡаршы туй ҙа тейелә. Бирәйекме уларға ла мәрәй? Әйҙәгеҙ, йылайырҙарға ла шулай. Дуҫтар бит улар бер-береһенә. Зәйнетдин уйнаған боронғо уйын ҡоралы. Ҡумыҙ. Юҡ. Ҡурай. Юҡ, боронғо. Ҡалҡымыҙ. Һыбыҙғы һәм уға оҡшаған Хурнай. Һорнай, дөрөҫ, Һорнай, боронғо уйын ҡоралы. Афарин, шулай торғас, йылайырҙар дөрөҫ яуап ҡайтарҙы. Шулай итеп, хөрмәтле уйынсылар, бөгөн беҙҙең беренсе тур тамамланды. Мәрәйҙәрҙе иҫәпләр алдынан беҙ командаларҙың береһе менән әңгәмә ҡорабыҙ. Йылайырҙар, һеҙҙән башлайыҡ. Әйҙәгеҙ үҙегеҙҙең театрығыҙ тураһында ентекләп һөйләп китегеҙ. Кемдәр уйнай унда? Нисек эш алып барыла? Ҡайһы ваҡыттан эшләй? Әйҙәгеҙ, Мәүлиҙә ханым. Беҙҙең театр, мин үҙем эшкә ҡайтҡас, 90 йыл эшкә ҡайтҡайным Матрай мәҙәниәт йортона. Шунан һуң 92 йыл яйып эшләп ҡарарға булдым. Шунан башлап беҙҙең театр эшләй. Драма түңәрәге булып эшләп алып китте лә. Шунан күп кенә спектакльдәр ҡуйҙыҡ инде. 2009 йылда беҙгә халыҡ исемен бирҙеләр. Беҙҙең әле театр йәш, эшләйһе эштәре күп. Но репертуарында ла арыуҡ ҡына матур, һәйбәт
спектакльдар қойылды. Біздің театрыбызда ла түрлі һөнәр иеләре уйнайдар, бик матур итеп, күңелдәрен беріп, медицина хезмәткәрләре, совхоз хезмәткәрләре, етәкчеләр күп уйнаны инде. Хатусылар да, уктусылар да дигәндәй барыһы ла уйный, Аллаға шөкер. Яраталар, ел һайын көтүп алалар. Бына был спектакль безнең изге алган Рәшит Хусайновтың. Һәр кайһы драматургларга өстенлек бирәгез? Безнең билдәле башкорт драматургларына, әллә урындагы язучыларга, бәлки улары ла бардыр хәтта, шулай бит. Бар, біз инде улдан килгәнен карайбыз. Укып карайым да мин, безнең ерлектә куйырлыкмы, безгә тап киләме безнең халыкка, минең коллективымда уйнарлык актердар бармы, шуга карап, юрганга карап аяк хурам дигәндәй, шулай инде. Мына был Гайфи бабай безнең 19-нчы ел театр елында без марафонда катнаштык Акерда. Бына юлдар ярда өдүлә спектакле. Нинди еңелдәрегез бар? Халык театры исемен алдыгыз бит инде. 17-нче ел безгә шул тамаша фестиваленә бардык. Нигә Балташ районына 2нче урында яуланык, Аллаға шөкер. Ай булмаһа йондык спектакле менән. Илшат агай, һез үдегез кем булып эшләйһегез? Кайдан вакыт табаһыгыз моны театрга йөрергә? Мин үҙем мәдәниәт усағында Матрай клубында эшләйем. Художественный руководитель булып, шуңа күрә Шул һез өлкәлә булгас, шул өлкәлә булгас, миңа еңелрәк театрның үзендә гайнарга Иригеттер күп йөрийме моны? Иригеттер күбәйә безнең, Аллаһа шөкер. Әүдемдәр инде Матрайда. Әүдемдер, безнең авыл халкы гомумән әүдем халык. Ул биюгә булһын, ул йырга булһын, ул концерт куюга әрхелдәр. Венера ханым, һез нисек килеп эләктегез театрга? Мәүлида Халиловна сакыргайны. Мине шул рольда күреп риза булып. Нинди роль булды тәүге ролегез? Бардым инде мына шу Гайфи бабай өйлән давай дигән спектакльдә Зәкия ролендә. Һез яңарак кына башлагансыз димәк, иҗат елы. 2009 елда Яралы ыласын спектакленә сакыргайны. Шунда башлап киттем инде. Мәүлида ул нисектер күрә белә кешене шул рольгә тап Бу роль килә. һезгә үдегезгә якын тоелды инде. Миңа тап килгән һымак булай. Мине тыныс яйлап кына йөри торган роль инде миңа. Мәүлида ханым, тагы нинди спектакльдер куяһыгыз? Кайда барырга йөрәһез? Кайдан мөмкинлектәр табаһыгыз моны? 2нче ел мына киләһе ел инде Белоруссиядә Алтын тирмә фестивале була. Шунда Алла верһә ният бар инде катнашып, берәй тоскына урын алып кайтырга дигән ният менән уйлап йөрим инде. Район мәдәният бүлегеннән һезгә ярдәм итәләрме? Финанс яктан? Булай финанс яктан әллә ни ярдәм булганы юк. Мин үзем театрдарга барам, дусларым күп. Унан барып киемдәрен һорайм инде, декорацияны тиеп алып кайтканым бар мына. Ул җәһәттән безгә Сибай театры бик якын. Без машинаман уларның бик күп декорацияларын алып кайттык. Костюмнарын алып кайттык инде. Бит хезмәттәшлек булгаска ла яхшы. Аралашып торабыз инде. Менә Салават театрынан безгә задниктар бирделәр, пушка бирделәр. Шулай дип, үҙебеҙҙең көнөбөҙҙө үҙебеҙ күрәбеҙ инде, тырышабыҙ. Бик яҡшы, бик мәслихәт. Бөтәһе нисә кеше мына театрда? Ул үзгәреп торамы? Үзгәреп тора, төрлө саҡ була. Нинди спектакль ҡуяһаң, ҡайһы типаж тап килә, ҡайһылыр спектакльдә тороп та ҡала бит инде. Шул 20-ләгән кешем бар, алмаш-телмәш шуларҙы уйнатабыҙ инде. Хәҙер мына ир-егеттәр менән бигерәк тә Кырга китеп эшләйҙәр бит инде, ауылдан китәләр. Шуға шул әҙерәк ҡыйынлыҡтар тыуҙыра инде. Шулай булһа ла ҡарап тормайбыҙ, эшләргә тырышабыҙ инде. Уларҙы нисек йәлеп итәһегеҙ? Уң яғына ла сығаһың, һул яғына ла сығаһың, маҡтайһың да, бая кәрәк булғас Табаһың инде. табаһың. Нинди жанрҙарға өҫтөнлөк бирәһегеҙ һеҙ күберәге? Драма, күберәк драма инде. Комедияла 3 жанрда бар. Трагедияла бар. Ну, күберәк драмалар дип уйлайым инде. Мин актерҙарға шундай һорау биргем килә. Ғәҙәттә әйтәләр бит инде профессионалларға. Һеҙҙең иң яратҡан ролегеҙ йәки ниндәй ролде башҡарырға теләр инегеҙ? Һеҙҙеке бармы шундай? Хыял бардыр инде кемдеңдер булһа. Бер зур, матур роль уйнарға. Пусть Гамлет булмаһын, әммә
Бул Һеҙ мәдәниәт йортында эшләгәс, театрда бит инде ул уйнарга ла кәрәк, бейергә лә кәрәк дигәндә, музыка коралдарында ла уйнайһығыҙҙыр бәлки, эме? Шундай оҫталыҡ та кәрәктер бит инде. Уйнай, Ул- әлбиттә, һин Төрлө Илшат. сүрәткә инергә тейеш. Илшат Гениятович беҙҙең баянсы, йырсы, бейеүсе. Ғөмүмән беҙ клубта бөтәбеҙ ҙә фольклорға берәй байрам була икән, бөтәбеҙ ҙә шунда ҡатнашабыҙ. Байыҡта бер нисә тапҡыр килеп ҡатнашып, гран-приға лайыҡ булдыҡ бит инде. Күмәкләп шулай бергәләп эшләйбеҙ. Ниндәй байрам булһа ла бергәләшеп эшләйбеҙ. Ниндәй байрам булһа ла, театр Әйе. артисттары һәр ваҡыт Төрлө сүрәткә уйнайбыҙ. Бейеүсе лә булып китәбеҙ, йырсы ла булып китәбеҙ, кәрәк икән сценарийында яҙабыҙ. Шулай итеп эшләйбеҙ. Һеҙгә оҫталыҡ дәрестәре үткәрәләрме килеп, менә профессионалдар, режиссерҙар, актерҙар, Оҫталыҡ дәрестәре килгәндәр юҡ, беҙ үҙебеҙ халыҡ ижады үҙәгенән бәлки халыҡ киләләрҙер. ижады үҙәгенән саҡырһалар, беҙ барабыҙ, йөрөйбөҙ, аралашабыҙ, семинарҙарға йөрөп торабыҙ. Конкурстарда ҡатнашып, унда ла шулай уҡ бит инде Был лабораториялар эшләй. йәһәттән Тәнзилә Сәғитовнаға ҙур рәхмәт инде, беҙҙе саҡырып тора, онотмай. Рәхмәт һеҙгә. Әйҙәгеҙ, һеҙҙең театрығыҙҙан берәй спектаклдән өҙөк ҡарап китәйек. Ниндәй булыр ул, Мәүлиҙә ханым? Был бөгөнгө спектакльдән өҙөк Гөлшат Зайнашеваның «Ғәйфи бабай, өйлән давай» спектакле. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле тамашасылар, ҡарайыҡ. Һаумы, атай? Һаумы, ҡыҙым, һаумы. Атай- Һин бында нимә эшләп Атай, миңә аҡса кәрәк ине. Миңә тиҙ 200 һум аҡса биреп тора әле, атай. Аҡсам юҡ минең ҡыҙым, аҡсам юҡ. Нисек инде аҡсаң юҡ? Ул аҡса нимә кәрәк ул һиңә? Һуң кофта һатып алам тигәйнем, атай. Кофталарың тулы бөткәнме инде? Тулы бөтмәне лә бит. Импортныйҙы кейгәм килә бит. Хей, Стамбулда тегелгән. Стамбулда тегелгән. Өфөнөкө нимә менән оҡшамай һуң һиңә? Һуң, атай, тиҙерәк аҡса бир инде. Мин ҡабаланам бит, атай, ҡабаланам. Эй, ҡыҙым, минең менән ни бары бер 100 һум аҡсам ғына бар. Нисек? Эшләйһең дә эшләйһең, ә бирмәйләрме әллә? Һуң, эште бит бөткәс кенә аҡсаһын бирәләр. Һуң, миңә бит 200 аҡса кәрәк. Һуң, юҡ ҡыҙым, юҡ, мына 100 һум ғына мин. Ярай инде, ошоноһон баһала биреп тор. Һуңға аҡса тинләремде һыҙырып алаң бит, Ярай инде, ярай, зарланма. Свежиймы? Свежий, свежий. Ярай, малай. Охо, малайға ярай ул. Атай, ял көнөндә Мәрйәм апайды алып киләм, һине менән таныштырам. Тик өйдә тор. Мәрйәм апай гәзиткә объявление биргән. Шунан күреп калдым. Уның гаражы бар. Гаражының эсендә Жуля бар. Тик йөрөтөсө юк ди. Ә мин йөрөтөсен табармын дидем. Ҡартайған көндә хәҙер атайыңды машина йөрөтөп алсаңмы инде? Һиңә түгел инде ул. Ана, Йәнең 11 класты тамамлагас, машина таныклыгын алып сыға. Шуға тейм, һиңә түгел инде, ярай атай. Өйдә бул, алып килә Мәрйәм апайды. Аптыратып кына һала бит ошо ҡая. Өйләндерәм ти тагын ише. Мына ағай, мына. Эй, рәхмәт. Кәрәкмәс ине лә. Кәрәк, мына йылы бәлештәр, менән эфесейсы бала ағай. Эй, бәлештәрен дә үҙең бешердеңме? Әллә ашхананан алып сыҡтыңмы? Үҙем бешердем, үҙем. Мин ҡарт кешегә бындай бәлештәр хәҙер эләкмәй бит. Мына йылылай ғына эсе бер. Ништәп эләкмәй ул? Мына Сабира мәрхүмән булып киткәннән бирле мындай тәмле бәлештәр миңә бере дә бешереп ашатҡаны юҡ бит хәҙер. Вафат менә инде ул. Эй, вафат инде, вафат. 3 йыл инде ер аҫҡайҙарында ята. Ашап ултыр, ағай, ашап ултыр. Һин был ҡарттар йортонда йөрөгәс, әллә һин әйтәм, һинең дә бабайың вафатмы? Минең ҡартым булманы. Мин тормошҡа сыҡманым. Һөйгән егетем менән ана өйләнешәбеҙ, бына өйләнешәбеҙ тигәндә һуғышҡа китте лә, хәбәрһеҙ юғалды. Көттөм дә. Башҡа осраманымы инде? Осрамы, нишләп осрамаһын? Күңел тартҡан, йән яратҡан осраманы. Ғүмер буйы яңғыҙ йәшәне. Беҙҙе бит тол ҡыҙҙар тип яҙалар гәзиттәрҙә. Мына олоғайғас күңелһеҙ икән ул тормош. Шуға яман һаулап ултырғансы тип йортомдо һаттым да ҡарттар йортона килдем. Ҡарттар йортонда күңелһеҙ тиҙәр бит. Әллә? Миңә беленмәй былай.
Бында кеше араһында исмаһам рәхәт. Аллаға шөкөр, һәйбәт. Һин нишләп картайган көнеңдә эшләп йөрөһең, агай? Әллә пенсияң әҙме? Пенсия инде ул яна торарлык кына бит ул. Яна менә шайтып эшләп, балаларыма, ендермә ярдәм итәм. Бер яшьлектә, бер картлыкта тип өйләнеп ебәрһәңсе һуң? Өйләндерәм дип йөрөйдер дана. Тик һин әйтмешләй, күңел тартмай, ян яратмай бит. Шулайдыр инде, шулайдыр. Ярай, рәхмәт. Ашыңа. Ай, әттәһе, мин онытылып киткәнмен дә баһа. Бездә бит йоҡо сәғәте тихий час. Тихий часта баҡсала йөрөргә рөхсәт итмәйҙәр. Мин әле бына ямғыр сәскәләремде ҡолатманым икән тип кенә ҡарарға сыҡҡайным. Бына ошо түтәл сәскәләрҙе мин үҫтерәм. Ярай, һау бул, ағай. Һау бул. Туҡта. Һау бул. Кем булар ен? Эх, нәҡ минең Сабирам атлап китеп барыуҙар бит, ә? Ниндәй был ваҡытта тихий часты инде бу көпә-гөндөҙ йоҡлап атыу, ә? Рәхмәт, йылайырҙарға бик ҡыҙыҡ, матур һөҙөк һайлағанһығыҙ, ә беҙ иһә тәңкәләрҙе һанайыҡ. Беренсе турҙа кем күберәк мәрәй ейҙе икән? Йылайырҙар һеҙҙән башлайыҡ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Афарин! 9 мәрәй. Краснокамалар һеҙҙеке нисә икән? 1, 2, 3, 4, 5, 6 мәрәй. Әммә бердә борсолорға урын юҡ, сөнки икенсе турҙа һеҙ бер һорауға дөрөҫ яуап ҡайтарһағыҙ, 3 мәрәй алаһығыҙ. Һәм улып китеү мөмкинлеге лә бар. Хөрмәтле тамашасылар, бер аҙ тәнәфестән һуң беҙ йәнә студияла осрашырбыҙ. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башҡорт энциклопедияһы ғилми нәшриәте Башҡорт энциклопедияһының 7 томлығын русса, башҡортса һүҙлектәр һәм башҡа популяр ғилми баҫмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251-02-27. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55-нсе йорт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында алтын тирмә тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта халыҡ театрҙары вәкилдәре, йылайырҙар һәм краснокамалар. Шулай итеп, икенсе турҙы башлайбыҙ. Ҡайһынан башлап ҡына ебәрәһегеҙ? Тәбиғәттән. Башҡорт туйы үҙе бер халыҡ тамашаһы, халыҡ постановкаһы тип әйтергә була. Ҡайһы йола туғайға сығып баш кейеменә талашыуҙан ғибәрәт. Бына ҡот сабыу варианттар, таҡыяға булашыу, кейәү күбәтәһе йәки сыбыртҡы ашы. Таҡыяға булашы түгел. Һәм һеҙҙең вариант? Таҡыяға булашы. Әлбиттә, таҡыяға булашыу. Оҙатылырға йөрөгән ҡыҙҙың әхирәттәре таҡыя өсөн талаша, көрмәкләшә. Был ҡыҙҙың таҡыяны ҡашмауға алмаштырып, ҡатын ҡорона инеүен, йәғни ир ҡатынына әйләнеүен аңлата. Афарин, һеҙгә 3 мәрәй. Йылайырҙар, һеҙ ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Әҙәбиәт. Әһә, йылайырҙар әҙәбиәттән башлай, шулай итеп әҙәбиәткә бәйле һорау. Йәмле Йәнсура яҡтарында тыуып үҫһәм дә, ғүмерем бәрәкәтле Баймаҡ ерендә үтте. Атаҡлы Мирхәйҙәр Фәйзи, Сәғит Мифтахов йөрөгән юлдарҙан йөрөргә. Улар аралашҡан халыҡ менән аралашыу бәхете тейҙе. Һәм быға һис үкенмәйем, сөнки Баймаҡтар таланттарҙың ҡәҙерен белә. Был ҡайһы драматургтың һүҙҙәре? Варианттар: Наил Ғәйтбаев, Гәрәй Исхаҡов, Зәйнәб Биишева йәки Әминә Яхина. Гәрәй Исхаҡов. Дөрөҫ, Гәрәй Исхаҡов, Афарин, 3 мәрәй. Бына бит, уйлап ҡына ла дөрөҫ яуап табырға мөмкин. Краснокама районы вәкилдәренә күсәбеҙ. Спорт попробуй. Спорт, әлбиттә спорт. Ҡайһы көрәш төрө Олимпия уйындарына индерелгән? Варианттар: самбо, карате, дзюдо, айкидо. Дзюдо. Дөрөҫ, әлбиттә, дзюдо. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Йылайырҙар, әйҙәгеҙ һеҙгә күсәбеҙ. Мәҙәниәт. Мәҙәниәт.
Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театры ШОС һәм БРИКС илдәре саммиттары кунактарына 4 спектакль күрһәткән. Каһым түрә, Руди Неверов, Шәүрәкәй һәм тагыла кайһы спектакль. 4-нче варианттар: Мактамһылу Әбләй һәм Кара юрга, Ай тотылган төндә, Ак пароход яки Кара йөҙҙәр. Мактамһылу Әбләй һәм Кара юрга. Дөрес, әлбиттә шул. Таңсулпан Гарипованың драма пьесаһы буенча язылган бик матур сагу спектакль. Һеҙгә Мәрәй, афарин. Краснокамалар һеҙгә күсәбеҙ. Халык ижады. Халык ижады. Йәйләрем алып, иң башыма һалып, һау бул тиеп, һурып үптем матур ҡыҙҙың яңағынан. Ошо юлдар ҡайһы халык йырынан төшөп ҡалған. Мәғлифә дә түгелме? Уйлап ҡарайыҡ әле. Кара юрга. Мына ул хәҙер юк ул һүҙҙәр. Төшөп ҡалған. Элек булған. Һәм һеҙҙең вариант? Ирәндек. Дөрөҫ, әлбиттә ирәндек. Бына һеҙгә Мәрәй. Был һүҙҙәр ирәндек йырынан төшөп ҡалған да, йырҙың бөтөнләй мәғәнәһе үҙгәргән икән. Сөнки һунарға йыйынып, һаубуллашҡанда ғына сикәһенән һурып үпкән, тыйнаҡлыҡ хас беҙҙең халыҡҡа, төшөп ҡалғас бөтөнләй икенсе төрлө яңғырай башлай был йыры. Боронғораҡ башҡарыусылар ошо юлдар менән башҡарған икән. Бына шулай. Афарин, алҡыштар. Йылайырҙар, һеҙ ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Өфө минең Тарих, Өфө минең баш ҡалам. Ҡайһы театр 1967 йылда башҡа сыҡты, йәғни үҙ бинаһына күсте, уға тиклем башҡа театрҙарҙа өйҙәш булып йөрөйөнө. Варианттар: Мустай Гәрим исемендәге Милли йәштәр театры, Опера һәм балет театры, Нур татар театры йәки Ҡурсаҡ театры. Ҡайһы театр өйҙәш булып йөрөгән дә хәҙер айырым бинаһы бар. Һәм хатта Өфөнөң юбилейына ул бинаны яңартырға тип вәғәҙәләйҙәр. Унда ҙур ремонт эштәре башҡарыласаҡ. Ҡурсаҡ театры. Дөрөҫ, Ҡурсаҡ театры, афарин. Һеҙгә Мәрәй. Әйҙәгеҙ тарих. Әйҙәгеҙ тарих буйынса Мәрәйлек һорау, әлбиттә. Башҡорт Тарханы 1695-96 йылда Ҡырым һәм Азов походында ҡатнашып, батша Петр I ҡулынан дәүләт наградаһы һәм Тарханлыҡ грамотаһы алған яугир, Ҡаҙағстанды Рәсәйгә ҡушыуҙа илгә ҙур хеҙмәт күрһәткән, күп телдәр белгән дипломат, илсе Алдар Иҫәкәевкә һәйкәл ҡайҙа ҡуйылды? Варианттар: Өфө, Сибай, Баймаҡ йәки Минзәлә. Логически әле уйлайбыз бит инде. Баймаҡта тыуған, Минзәләдә үлгән. Икесендә дә ҡуйырға мөмкин. Әммә мына ошо Ләкин мында Баймаҡта ҡуйыла. Фотола? Баймаҡ. Дөрөҫ, Баймаҡ, афарин. Мына һеҙ тарихты бик яҡшы беләһегеҙ. Әлегә Минзәләлә ҡуйылмаған, бәлки ысынлап та Минзәләлә лә һәйкәл ҡуйырға кәрәктер. Мына был һәйкәл икенсе Отҡол ауылында, уның тыуған яҡтарында, тыуған ауылында, беренсеһе Баймаҡ ҡалаһындағы һәйкәл ине. Һәм йылайырҙар һеҙгә ҡалды инде фән. Билдәле табип, медицина фәне докторы Ғабдулла Ҡоҙаяровты республикалағы ҡайһы тармаҡҡа нигеҙ һалған ғалим тиҙәр? Варианттар: офтальмология, неврология, стоматология йәки онкология. Офтальмология. Дөп-дөрөҫ, офтальмология. Билдәле офтальмолог булған, ошо йүнәлеш буйынса ҙур хеҙмәттәр яҙған һәм мәктәбендә булдырған. Афарин, һәм һеҙгә лә Мәрәй. Шулай итеп, икенсе тур тамамланды. Мәрәйҙәрҙе иҫәпләр алдынан беҙ Краснокамалар һеҙҙең менән һөйләшеп китәйек. Безнең Краснокама районында театрны ныҡ яраталар. Бик йыраҡ 63-нче йылларда да Николай Березовкада сезгә таныш булған Петр Шейн рус кружогы ашып, уже театрға, Нефтекама театрына нигеҙ салына башлады диергә була. Шунан соң инде 1977 йылына безнең Николай Березовкада халыҡ театры исеме бирелә татар составына. 78 йылда безнең театрға режиссер булып Ғасиман Шергазин килә. Аның белән татар составы башта Ибрахим Абдуллинның «Их Уфа ҡыҙлары», икенче йылны Назар Нәжминең «Гармунчы дус» спектакльләрен ҡуя. Режиссер булып Сәғит Салихянов килә. Аның белән без Әңғәмәт Набаевның «Мөхәббәт турында җыр» һәм ҡырғыз язучысы Таджибековның «Назлы гөл» спектакльләрен ҡуйдык. Берничә йыл миңә да театр белән эшләп алырға туры килде. Ул йылларда ныҡ истә ҡалғаны безнең Ибрахим Абдуллинның бик онотолған «Розалар» дигән спектакле. Бу спектакль белән без юғары Яркәйдәге фестивальдә бик әйбәт чыгыш ясап, безнең артистларыбыз Мәүдин Нуриллин иң яҡшы
ирлер ролен, Земфира Фатхиева иң яхшы хатын-кызлар роле лауреатлары булдылар, һәм шулай ук Рүдәл Галиев та лауреат исеме булып кайтты. Шулай ук безнең театрда сезгә күпләргә таныш булган Зилә Рамазан кызы Азнабаева эшләде. Театрыбызга режиссер булып бик талантлы егет Рамил Лутфуллин килә. Бу вакытта безнең театрыбыз тагын да үсә, тагын да матурлана. Реди Ганиев килгәч, безнең театр икенче сулыш алды. Аның белән без Башкортстанда гына түгел, Татарстанга да чыктык. Һәм безгә театрыбызга режиссер булып Эльмира ханым килде. Әйдәгез, Эльмира ханым, һеҙҙең менән аралашайыҡ. Һеҙ ниндәй спектаклдәргә өҫтөнлөк бирәһегеҙ? Һеҙгә нисек ул эшләүе? Без инде тормышка карыйбыз да, бу тормышта йылмаю әзрәк дип уйлап, инде күбрәк комедияларга күз салабыз. Чөнки мин инде үземнең кадерле артистларым белән дә бик танышмын, һәм дә үзебезнең тамашачы белән дә аралашканда инде һәммәсе дә иң беренче комедиямы? Комедия булса киләбез дигән булгач, инде мин әйтәм, ярый булгач комедия, булгач комедия. Шулай да артистлар кайчагында әйтә, әйдәгез аралаштырыйк, әзрәк драмада куеп алыйк дип, шулай аралаштырып алабыз. Гөлнара ханым, һеҙ актриса бит инде. Ниндәй рольдәр һеҙҙең иҫтә ҡалды? Ҡайһыны һеҙгә нығыраҡ оҡшаймы? Театр бер шир инде ул. Менә аны без бит инде үз эштән соң барабыз анда. Үзебезнең вакытларны, гаиләбезгә бүләсе вакытны урлап, нитеп качып барабыз. Ул җиңел генә булмый, авыр да була, вакытта табып булмый, җиткереп булмый. Шуннан соң бу спектакльне чыгарсам, башка уйнамам инде дип үзеңә ант бирәсең, ант итәсең. Шуннан күпмедер вакыт үтү белән тагын спектакль куярга кирәк дигән сүз чыккач инде театралар арасында тагын шунда барасың. Бу кутыла алмай торган бер шир ахрысы. Шулай менә безнең районда замандаш театры, ул халык театры район үзәгендә, Никола Березовкада булса, безнең әле авыл клубларында да бик күп клубларда театрлар эшли. Һәрбер 17 клубта театрлар эшли. Театр сөючеләр күп. Халык театрын яраталар, халык безнең залларны шыгырым тутырып киләләр. Менә театрлар турында сүз алып барганда, менә шул ук декораторлар. Безнең ничә ел Фиргат абый эшли? 90-нчы еллардан бирле. 90-нчы еллардан бирле. Менә алар үзләре күренмиләр. Музыка куючы. Аларга да рәхмәтебез зур. Алар да театрның яшәвендә бик зур роль уйный. Рәссамнардан без уңдык менә. Фиргат Зариповка хәтле Илюс Ахмадуллин эшләде бит инде менә. Шул кадәр матур декорациялар, шул фестивальләрдә менә аларга да призлар алып кайткан чакларыбыз булды. Менә һеҙ шул тиклем матур, тәмле итеп һөйләнегеҙ. Хәҙер, хөрмәтле тамашасылар, уйынсылар бер атта нәфескә туктап алғас, һеҙҙең спектакльдән өҙөк ҡарарбыҙ, әйме? Ниндәй булыр ул? Галиәскәр Камал пьесасы, беренче театр. Беренче театр. Беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ, беренсе театрды бергәләп ҡарарбыҙ. Allah! Ey gınaq şımlıqları, qoyaq astına нәрсә jayib qoyğanlar bit, ey bir qadrin bilmirlər. Bir gün менә шушы күзлекне кигәч, күзлек тыштан кергәч парлана, һич бер нәрсә дә күреп булмый. Bir көнгә җомга намазына баргач, киштән шундагы аяк башмакларына sürtülüp avıp gittim, lakanğa barıp düştüm. Elde bütün jirim avırtıp dura. Allah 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 Allah. Bibi diyeyim, bibi. Kireliminde. Ayak savutlarımını saldır. İplep kine tart, iplep. Şıv, şıv. Kulun yok mu ney? Abistan koya. Oş yinde. Nişli ulandı. Oş pişire. Ekilin koydu. Habib Rahman bilen onlar kıdalarga gittiler. Bu tübünden tutma. Taharetini budasın. Hoppa! Oy kuzun şıkkan neme. Ey kara yüz, butumunu sındırdın bit. Var kuzuma kurunma bundan, git bundan. Başka kişi bulsa, minanın kiregin birgen bulur idim indi. Kız bala bit, nişik indi ana, kolunu kütərib suğasın. Bibidim,
Бибидим, Әу. бар әлі мәшітке барып әйт. Құр'ан оқи тұрған шәкіртіне мұнда жіберсінлер. Хамза бай шәш алдыра дейін. Нинди мәші алырға? Нинди мәші дейі, ой ақмақ, ой көзің шыққан нәрсе. Міне шушы шәшні дейім, шәш алдырға бар тезірек. Яра, хазір. Ey Allah, жейін оқмақ шушында меңе жиылған бит. Bir gün Habib Rahmanға бар әлі мен әйтем. Базарға бар да Хамитні мұнда алып кел деген едім. 1-2 сағаттан бір олы түмгәк көтәріп қайтқан бит. Ей наданнар, мына шуларғына битінде менің сақалымны ағарты бітірділер. Яры әлі өзім isen шақта дүнияны алып барам. Әміне мен үлгәш олар нишләрләрсің, нишләрләр. Ой. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Хөрмәтле тамашачылар, һез алтын тирмә тапшыруын карайсыз. Әле генә без Краснокама районы Никола-Березовка халык театры, замандаш халык театрының беренче театр дигән пьесаһын өзек каранык, бик матур булды. Афарин, һезгә тагы бер дә алкышлайык. Ә инде безгә мәрәйдәрдә исәпләргә вакыт җитте. Әйдәгез, кемдеке күбрәк икәнен беләйек. 1, 2, 3, 15, 16, 17, 18, афарин, мұнави, көп мей ғаптығыз. 18 көміш тәнке елайырдар, әздеке көп мейкен. 1, 2, 3, 15, 16, 17, 18, һәм тағыла 19, 20, 21, афарин. Әйдәгіз, бір-бірімізге өзігіз әзірлеген бүлектерді беріп, тілектеріңізді әйтігіз. Біз инде үзебезнең Краснокама районының өр-яңа китабын алып келдік. Һәм инде үзебезнең театрдан тарихы язылган, фотографиялары белән эшләнгән брошюрканы алып. Тарихы. Үзегез аңа карап, безнеке дә һәм шулай ук икән дип шатланып, рәхәтләнеп карап, исән-сау булып, сәламәт булып, бәхетле очрашулар безне алда көтеп торсын. Халык театрлары яшәсен, артистларыгыз гел килеп торсын, матур-матур әсәрләрне сәхнәләргә алып чыгырга язсын. Сәламәтлек, җади уңышлар, яңа пьесалар, драматурглар яңа пьесаларын язып торсын һәм яңа пьесалар куярга язсын. Афарин, шулай булды. Рәхмәт сезгә. Бездә, хөрмәтле коллегалар, һезгә замандаш театрына үзебезнең иң изге теләкләребезне yetkirәбез. Киләчәктә шулай театр тормышында кайнап, бергәләшеп, репертуардар белән алышып, былай да аралашып, яшәргә, иҗат итәргә, безнең артистларыбыз театрга һәр вакыт килеп торсын, үзләренең талантларын асып, халыкка yetkirеп торсыннар дигән ният белән һезгә ныклы һаулык теләйбез, иҗади үрдәр теләйбез. Алла бирһә киләчәктә шулай дип матур очрашулар булып торсын. Хөрмәтле уенчылар, бездән һезгә иһә алтын тирмәнән безнең багышларыбыздан менә ошондай бүләктәр Серафимский кад мамыгы фабрикаһынан һезгә шундый йылы йомшак мендәр, Башкорт энциклопедия гыйльми нәшриятыннан китаптар, шулай ук Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятыннан китаптар, Юлдаш радиоһының шундый аудио йыентык башкорт шагыйрьләре язмалары менән, шулай ук Ашкына гомер дигән китап, ул данлыклы диктор Әхәт Мортазинга арналган. Һәм әлбәттә бер-беребезгә алкышлар. Хөрмәтле тамашачылар, һез алтын тирмә тапшыруын караныгыз. Безнең менән артабанда бергә калыгыз. Һау булыгыз.